Yes. Yes, Aya. Yes, Aya. Yeah, man. Good morning to all my friends. All my friends and enemies on the Voice of Dead Miller. Yeah, man, mi deh right at a Falmouth. Yuh know, a Falmouth Youth Center right now. Yuh nuh see it? Mi deh right a Falmouth Youth Center right now. 'Cause in case if some a unu nuh know, but mi go mek unu know. 'Cause ignorance enslave and knowledge liberate. 'Cause mi can read. Mi nuh follow pictures and follow certain things, mi read. And when mi see di article inna di Observer, mi seh Observer must have write di article. Yuh know, some must seh, who nuh buy newspaper can see certain things, yuh see it, pon di electronic media. And mi see pon di electronic media, when Mr. Kenneth Gager, along with Falmouth Chickens, have plenty of opening weh dem have. And Falmouth Chickens present some things. Yeah, man, some things to Mr. Kenneth Gager. Yuh nuh see it? Because government badness, because mi is a PNP youth, yuh know. And mi a speak out fi di youths. So, some likkle youths weh really, who nah get involved inna crime. Dem mek dem money and dem try fi do dem farming. And one thing mi a tell government badness, Mr. Kenneth Gager, 'cause mi nuh fraid a Mr. Kenneth Gager, mi nuh fraid a none a unu, mi nuh fraid a none a mi enemies dem. So all who waan send threat to mi, from both di PNP side and from both di JLP side, mi love di Jamaican people dem, especially poor people. And one thing mi deh seh, and mi nah mek mi content too long. It nah pass, 'cause mi nuh no long, long talking and no long, long yapping. Yuh nuh see it? Yes. Yeah, man. Yuh see how mi dress today? Yuh see mi dress? Inna mi army suit. Mi a one man army. Mi army boot, because mi can't walk through center again. Mi can't walk through center again. Mi can't walk through center again pon di levels. Yuh nuh see it? Because other day when time mi a bun up, bun fire park, di darkness ketch mi, and mi a bun fire same way until darkness. And mi a tell a big bredrin seh, but di reason why it dark, because mi get, it's because mi get dark. Because mi come on di sports inna Western Jamaica, a pure darkness. One thing mi a seh now, if government badness, Kenneth Gager, who claim seh, bwoy, nobody can stop him. 'Cause mi want all di people dem a Falmouth and Trelawny all over di, 'cause some people nuh know. 'Cause some people claim seh mi deh talk bout di cow cow this and cow cow that. But one thing mi deh seh, if government badness, Kenneth Gager, because di man a bad man. Yuh nuh see it? And when him Desmond McKenzie a bad man too. Because dem rule and one government. Yuh nuh see it? Yeah, man, government badness, Bro God. Because Bro God, yeah, man, a di God a Jamaica. Yuh understand mi? So wah mi a seh? Only thing mi deh seh, if government badness, yeah, Gager can build a fowl farm. Yes, sir. Fowl farm. A must seh him go build a fowl farm. Yes, sir, Gager go build a fowl farm. Because him build place fi homeless people. A matter fi mad people, 'cause mad people walk road. Him build place fi di mad people, 'cause dem love mad people, 'cause dat dem want us to do. Unu fi get mad and walk di street. Him build shelter fi mad people. And now, inna di article. Yeah, man, inna di article. Yeah. Yeah, man, inna di article, mi read weh him seh. Weh him seh? Him go have a 5K walk. 5K must a run walk. And di funds weh dem go raise from di one walk, di walk and di 5K ting, dem go use di fund and build a fowl farm yah so. Yah so, years ago build it, must yah so go build a fowl farm. Dem cyaan build a fowl farm down di side, 'cause down di side deh forest up di most way. So years ago build a fowl farm yah so. And wah mi a seh? Di youths dem weh a do dem likkle hustling. 'Cause dem youth deh a good youth. 'Cause mi know di youth dem. Mi know more, mi know di youths dem. Dem youth dem nuh get involved inna no crime. Dem youth deh grow up wid dem parents. Sometimes, some a dem go all nah no father and no, just like mi. Yuh nuh see it? Who have no father. Because from long time, all di rich is good, all di rich man dem, from bout PNP and JLP, is going around and fucking di poor and don't give a damn about di poor. Yuh nuh see it? 'Cause see my man, see my father was a rich, rich man. Rich, rich man. Yuh nuh see it? And when him breed my mother, yuh nuh see my mother nuh see, yuh nuh see it? Mi nuh see my father again. Until mi nuh go amongst my father again until mi left high school. So see mi now, people, mi nuh no argument wid nobody, yuh know. 'Cause mi see mi have enemies from bout PNP and JLP. But one ting mi a seh, if government badness, Gager can build fowl farm yah so. Di youths dem who want lands fi raise animal, dem can, dem fi raise it. Youths, Falmouth, see di youths dem, mi nuh see, because mi nuh bring di camera pon certain section, yuh know. 'Cause since yuh nuh know, mi seh fowl farm a come yah so. That's why God want fi protest fi dat. That's why God soft, bredda. God nuh warrior. God against dat. And God nuh lead no demonstration. A Wickham McNeil only a beg now and wah beg fi try fi tek it off a di property. 'Cause pure mad people, yuh cyaan mad people run dem place yah. Because di time when time mi a speak out, mi tell dem seh, unu fi leave mi alone, yuh know. Di time when time mi a voice out a seh, yuh know, dis madman a used to walk out di place. Yuh nuh see wid jewelry round him neck. A find dem find him. Yuh nuh see it? Dead, yuh know. Inna di sea, yuh know. Because mi deh yah one time a bun fire, and him a pass. And a tell mi fi suck up mi mother. And Bob Marley this and Bob Marley that. Mi pass him one time out a di drop-in centre, yuh know. Di way pon food, yuh know. And mi seh, Bob Marley seh, one of my seed not sit on di sidewalk and beg bread. And di madman, when him call him Julie, weh him want name. Yuh nuh see it? Seh Bob Marley fi do what him what wid him mother. Yuh nuh see it? Yes. And mi leave him to God and time. And him find him body a something deh, out a something deh. Yuh nuh see it? Out a wharf way deh. Him find him body. Because when mi a bun fire, him a pass and a cuss and a gwaan di most way. And mi beg Lando fi kinda get him out a di ting. 'Cause mi a speak fi di people dem, yuh know, man. Mi seh if government badness, Gager, 'cause mi seh bwoy, Falmouth people dem nuh vote fi him. Yuh nuh see it? So him nuh response about Falmouth right again. 'Cause Falmouth, because centre a forest, bredda. Centre, centre, yuh nuh see it? Di centre deh a forest same way, a centre dis yah. Centre dis yah. See di police station deh? Yuh understand mi? Right now, mi fraid right now. Right now, mi cyaan go nowhere so. Mi fraid. And mi nah come back a centre again. Mi nah come back nowhere centre, mi nah come back nowhere inna area again. Mi just stay a mi yard. But one ting mi a seh, man, if Gager a build fowl farm yah so, di youth dem can do dem farming ting same way. 'Cause Desmond Leakey was a farmer. Yes. Out a dem ting dem, Desmond Leakey dem do dem ting. Yuh understand mi? So wah mi a tell yuh, so Falmouth United, Falmouth United, no need fi pack unu bags and come off a Gager land. Falmouth United, because unu nah do nothing, nobody nah do nothing fi di youths dem. Yuh nuh see it? Because from during di time of di ting deh, unu plunge di youth dem inna poverty. Because 2020, Falmouth United a gwaan good. Almost reach Premier League, Premier League. Yuh nuh see it? Yuh nuh see it? And when di ting deh come, 2020, it destroy Falmouth United. Set back Ky-Mani Marley. All now Ky-Mani Marley cyaan recover. Because inna 2020, government badness, bro God, di God of Jamaica. Because unu God tell unu seh a God mek di ting deh. And di whole a unu tek di ting deh. Because mi a anti di ting deh, yuh know. Mi a anti di ting deh, because mi nuh tek di ting deh, yuh know. Yes. And di whole a unu, both PNP and JLP, tek di ting deh. And nuff PNP and JLP, cause dem tell yuh seh dem time ya, people go drop dead left, right and centre. A so unu a dead. And di same man who force unu fi tek di ting deh, unu God. Unu go put unu back, unu waan put him in back inna power again. So mi waan unu know seh, yuh nuh see it, 'cause some people who have mi up, yuh nuh see it. Mi tell yuh seh mi nuh have unu up, yuh know, bredda. Because mi tell yuh seh mi nuh PNP, yuh know, that's why mi seh mi a Michael Manley pickney. Cause inna days of Michael Manley, dem ting nuh deh pon Michael Manley property. Dem ting nuh deh pon Michael Manley property. And when government badness see Michael Manley mash up, mash up, mash up Jamaica inna di 70s. That's why Michael Manley pickney come out. So nuff a dem youngsters ya who feel seh mi against dem, mi nuh against no youth. Who deh invest in farming and cattle rearing? Because if Gator can build fowl farm ya so, di youth dem can raise dem cattle ya so. And if unu go move ya, if Falmouth unu waan back di centre, unu haffi find somewhere put di youth dem. Cause dem youth deh spend dem money and invest dem money inna animal. Cause di youth deh a cool youth. Mi tell all di youth, mi tell one a di man seh, man, is a youth weh mi rate and respect when him flex, yuh know. But bredrin, mi nuh have yuh up inna mi heart, my youth. Because ignorance enslave, my youth, and knowledge liberate. Mi nuh have none a unu against inna my heart. If part a di land nah develop, because only football alone, football can play and cattle can raise. A football alone, because a matter of fact, a true dem neglect di place, and Jeff White come ya and a play football alone. Football alone, football alone haffi play a centre. Football alone haffi play a so. Tracks, at least track and field fi deh ya. Football and track and field. Cricket, we have a Trelawny Multipurpose Stadium weh dem neglect same way. But football and track and field fi deh ya so. Yeah, man. In di honour fi di youths dem of Falmouth and Trelawny, especially Compound. Because di village get di name from Compound. Mi always speak of di Compound people, yuh know. But through ignorance enslave and knowledge liberate, some people don't understand my flex. Mi love Compound people dem. But mi seh, a long time di rich going around fucking di poor and don't give a damn about di poor. Di worse than di poor, don't educate it. 'Cause my mother never wasn't an educated lady, but she was a loving and caring lady. 'Cause nuff a unu a talk bout seh unu a Christian. Unu a talk bout seh if unu baptize in Father, Son and Holy Ghost, and if unu baptize in Jesus name, and if unu go a church pon Saturday and Sunday, yuh nah see God face. Yuh nuh see it. That's why mi plan fi go a one church yesterday, and mi nuh bother go. Mi nuh bother go. Because a one man army, yuh nuh see it. Because dem call mi Soldier Belt too, yuh know. 'Cause mi nuh fear none a unu. Come mi tell yuh something, mi nuh fear none a unu. Unu can talk, unu waan talk. Mi nuh fear none a unu who can kill di body but cyaan kill di soul. Him mi fraid a. So who waan send threat to mi? 'Cause mi nah, certain ting mi nah waan to mention bout di threatening ting, but a just so it go. Mi understand di youth dem wrath and di youth dem anger. Unu fi allow di youth dem. Falmouth United, pack unu bag and come off a Gager land. Falmouth United, unu fi pack up unu grip and come off a Gager land. 'Cause yah so belongs to Mister Gager. 'Cause fowl farm a build ya. Unu nuh see Falmouth chickens. Have him big sign pan centre wall. Fowl farm is coming here so. And if fowl farm a come yah so, di youths dem a down inna di area, who deh raise dem cattle, haffi raise dem cattle. All di youth dem just put it, and unu people who deh go a thief people animal, unu fi stop it. Animal business. Yuh nuh see it? Unu too damn thief. Unu go look work and learn a trade. Unu nah learn no trade. Because see Ali fix up mi zip yah, yuh know. Ali a trade man, yuh know. See mi zip how Ali fix up fi mi, yuh know. That's why other day when time mi a talk, and mi nuh want nobody come tell mi seh mi fi write down wah mi a seh and write down wah. Other day when mi a talk and a bun Forever Park. Look pan how park stay. Look pan how park stay. And when yuh see, when Mister Falloon a tell yuh bout park, and my brother seh, a just a NIPSS School Sports start. And look how park stay. Look how park stay. Yuh nuh see it? Because one a my sister, because she see mi this morning, yuh know, and mi and she a reason, yuh know. And she a tell mi seh, fi him son a gone Miami, a gone Miami. Mi waan know TJ carry di bwoy dem gone Miami, and TJ nuh know field fi train pan. And nuff time TJ call up to mi, yuh know, and seh, bwoy, mi seh bed go bun fire, yuh know. Because dem want him field fi cut, yuh know. All mi a do, a bun fire fi di youths dem of Falmouth. But some a unu feel seh mi against di youth, against certain things. But mi go leave unu to God and time still. Because this a government yah run by a man name Brogad. None a unu can stop Brogad. Cause Brogad have him money, him billions and billions. Brogad a di first prime minister fi have 28 bank account, yuh know. Brogad have him money fi buy out di people dem. A sell dem, a sell dem vote. So Mister Wickham and Marky G, if unu have money fi give dem, unu a waste unu time. A money di people dem want. Just like how when dem Damian go a Portland, yuh nuh see it, and a give man goat. And dem nuh want no goat, dem want di money. That's why mi raise, that's why mi rate di youth dem. Di youth dem, Falmouth Cowboys, Falmouth, cause yuh see mi now, Falmouth Cowboys. Mi rate unu. Because unu mek unu money. Because di Falmouth Cowboys dem nah drive inna no big car and no big this and no big bike and something. A bicycle dem ride, and some a dem not even ride. Di Falmouth Cowboys dem, dem nah party and nothing at all. Di man dem invest dem money inna animal. So, it's either unu, this a land yah, unu nah invest it. So it's either unu mek Falmouth United play dem. A matter of fact, Falmouth United, unu need fi come off a Gager land, bredda. Come off a Gager land. Mi stop, because mi nah come back over yah. If mi waan watch yuh go sports, yuh want mi go a NIPSS School go cool out. Mi tired and people deh hate mi and all dem seh mi cyaan bother wid it. Cause mi almost lose mi life. A last night mi deh know seh a certain threat send to mi from long time. Yeah man, from di 9th of July. Yeah. Only talk mi deh talk. Only ting mi a seh, cause nuff a unu nuh know. Yes. Nuh know seh fowl farm a come yah so. Fowl farm a come yah so. So fowl farm go build yah so. Yuh nuh see it? Because di police dem nuh mind it. Cause Jamaica stink a something already, yuh know. Stink a crime and corruption, yuh know. Yeah man, Jamaica is so stink and so wicked to di people dem. Till all big, big policeman a tell unu seh, no shark inna no Falmouth waters. When di shark tear off di pickney head, no shark inna no Falmouth waters. Falmouth waters safe, safe fi dive and do all bout. No shark nuh deh yah. Yes. So when Gager build him fowl farm yah so, and di fowl dem start shit up inna him fowl farm, di police dem nah go mind it. Dem nah go mind it. Only di poorhouse people dem. Poorhouse people dem mi kinda feel it for. Yuh nuh see it? Mi feel fi di poorhouse people dem, cause bwoy, because di centre of di fowl shit dem, when breeze a blow, when di time windy, and di fowl shit reach di poorhouse people dem. Cause mi a tell one sister seh, yuh know, seh fowl farm a come yah, yuh know. Him seh nuh believe dat. A lie mi a tell pan Gager. When a Weh mi all tell Such Man, mi tell Such Man seh fowl farm a come yah. And Such Man a talk bout fowl farm can come weh. Because yuh can raise fowl inna public places. Unu think seh a joke business, fowl farm a come yah. Mi see it, because mi can read. Yuh nuh see it. Cause memba, ignorance enslave and knowledge liberate. And hard work and integrity. Dat a mi two high school motto dem. Mi full army out, yuh know, bredda. Mi a one man against di world, yuh know. Thank yuh, Tavy. Thank yuh, Tavy, fi di army ting yah so. Cause dem call mi Soldier Belt too. Mi have all different name and all different character. But mi a leave di youths dem alone. Dem youths dem nuh involve in no crime. Dem a invest in cattle. So, PNP and JLP. Cause back in di days, Michael Man wi have wi, yes, di whole a dem part a Centre. Wi can a run all bout, all dem part wi can a run all bout. Now big old forest wi deh pon Centre. And PNP and JLP, Michael Manley pickney a tell yuh seh, during di 70s, a play sports wi play so. Play sports. Yuh nuh see it. So now sports nah play so again. Di youth dem nuh see dat. Dat's why di youth dem tek to di farming ting. Unu fi leave di youth dem alone. Leave dem alone. Cause mi tell dem seh di reason why mi did do it. Mi nuh against dem, cause from dem nah, because di place, no matter from what United, no matter, di mek sense when dem come a try fi cut place now and all. Cause only when time football time come, dem cut di place and all dem sitten deh. And when football time done, unu don't give a damn about di place. Yes. Back in di 70s, out a season man a play football, in a season man a play football. If yuh nah play football, yuh a do track and field. If yuh nah do track and field, yuh a play cricket. Cause in di 70s was di glorious time of di West Indies cricket. Not di West Indies nowadays. Who dem haffi go pay call, haffi go get a tier two fi play inna di big test ting. A second division West Indies cricket gone to inna di world right now. During a Michael Manley time, West Indies run cricket. Dat's when him happy. Vivian Richards, Clive Lloyd. Clive Lloyd. Dat's why him continue go mix up and so forth, yuh know. Yes, cause mi speak through mi. Mi friends who have mi up, yuh nuh see it, have mi up as, yuh nuh see it, as enemy. Yuh nuh see it. Mi nuh have up nobody. Yes, cause mi want youth dem fi survive. And mi done talk, mi done talk. Yuh see, mi nuh PNP and mi nuh JLP. Mi a Michael Manley pickney. Cause dis was di only prime minister weh love him people dem. And dis man wasn't a black man. Dis man was a white man. Yes. Seaga was a white man. Yes. But mi a tell yuh, bredda. A good all, a mi last time mi a come over Centre. Mi nah come over Centre again. Mi a leave Centre alone. Cause mi nah play sports again. But a because of sports, mi get scholarship fi go, yuh know, fi go a States. All a mi pass mi technical entrance fi go a Homewood. And mi tek transfer go a States. Yes. So mi want all unu, only ting mi a seh, and mi a stick to mi point. Di government badness, Gager can put fowl farm yah so. Cause yuh see nobody can stop him. Di Friends of Falmouth, unu need fi go weh. All unu foreigners over America, unu need fi go weh. Cause when mi a talk bout park, unu talk mi too political. Cause wah unu do, yuh know? Unu lef poor people fi fight against any one another, yuh know. And poor people, yuh nuh see, mi nuh come fi fight wid unu, yuh know. Cause mi nuh carry nothing pon. Unu see how mi live? Mi live inna one board house same way. And mi nuh drive no car. And probably mi nuh bother want no car. Because di road come cemetery now, got pay kill, man a kill him, kill off demself pon di road. Trust mi, today last day fi mi pon Centre. Mi nah come a Centre again. And so any part of mi nah walk again. Dat's why mi dark up. Dat's why other night mi so dark. Mi done wid di bredda. So all unu who hate mi, dem hate mi. Yuh nuh see, mi nuh carry nothing in dis world. And when mi lef dis world yah, yuh nuh see it? Mi nah lef yuh wid nothing. Yuh nuh see it, bredda? Jah Jah. Jah Jah. Yuh nuh see it? 22 minutes di ting gone to. Yuh understand mi? Cause mi all feel weak out, yuh know, cause mi nuh eat nothing last night, mi nuh sleep last night, cause mi seh, bwoy, cause mi seh mi haffi go mek a speech. But as mi seh, a mi last, a last time mi a put mi foot pon Falmouth Centre, cause mi nuh want nobody come kill mi, bredda. Yuh nuh see it? Although mi nuh fear nobody who can kill di soul and can kill di body. Yes. But mi waan live some. Mi waan live. Mi waan live fi be about 100. Cause mi link Gervin di other day. And Miss Stevenson. Miss Stevenson, my first basic school teacher. Gervin seh him mother 98. Mi waan go interview Miss Stevenson. If her memory. Yeah, man. If her memory clear. But mi waan live long, my youth. Because Bob Marley did seh, fi him riches is not in money. Fi him riches is life. Yeah, man, sometime mi a try. Sometime mi a try, bredda. Mi weak out a now still, yuh know. But mi just bear it and cause mi a do some content fi a man, yuh know. And mi haffi just do about di content, yuh know. But Jah Jah, mi a go stop yuh now, bredda. Cause mi kinda feel weak, yuh know, but mi a tell yuh seh Jah Jah know. Mi cyaan do dem ting yah fi people. And people deh hate mi. So only ting mi deh seh, cause last, this is my last time pon Falmouth Centre. Mi nah come over back yah so again. If mi waan watch di sporting ting, mi go over NIPSCO go watch it. Mi nah come back a Falmouth Centre again. Unless mi see changes a tek place, mi come back over yah. But fi now, bye bye Falmouth Centre. Yeah, man. Yeah, man, fi now. Bye bye fi yah so. Yes. Yeah, man. Mi nah come back a dem part yah again, bredda. Cause unu deh a foreign. Unu don't know what people a go through. Yeah, man, a Jamaica. Yes. Since di time of di COVID. Cho. Cho. Since di time of di ting deh, I hope seh dem tek down mi content. Show unu use di view. And mi can do back up on mi content. Yes. Yeah, man, but since di time of di ting deh, him plunge poor people inna poverty and poor people deh survive, a try fi survive. So di youth dem a do dem cackle ting, a survival, a good youth dem. Good youth dem. Yeah, man, a good youth dem. Good youth dem. Good youth dem. So mi go end by saying, yuh nuh see it? If government badness, Gager a build fowl farm yah so, supported by Falmouth Chickens and all di friends dem weh support di 10K, di 5K walk. Di 5K walk weh dem have. Di 5K walk weh dem go use di money and build di fowl farm. Cause Falmouth Chickens put up him sign. Yuh nuh see it? So Gager go build fowl farm yah so. Yes, mi friend. Who never know fowl farm a come yah so? Gager a build fowl farm yah so. Yuh hear mi? Cause Gager seh, cause mi get fi understand seh Gager seh, Falmouth people nuh do nothing fi him. So, yeah, man, so dem cyaan stop him. Yeah. And mi seh, if Gager deh build fowl farm yah so, all a di youths dem a raise dem cackle fi raise dem cackle same way. So Falmouth United, unu need fi pack unu grip and come off a Gager land. Yuh hear mi? Falmouth United, unu pack up unu grip and come off a Gager land. Cause yah so, cause fowl farm a come yah so. And if fowl farm a come yah so, why di youth dem cyaan raise dem cackle over yah? Question to be answered. Yeah. Mi done talk, yuh know, mi can mek it. 'Cause mi exhausted right now. Yuh hear mi seh? Di fowl farm weh come yah so, why di youth dem cyaan raise dem cattle? 'Cause government badness, Gager, a put fowl farm yah so. So who never did know? 'Cause mi talk bout it all di while. 'Cause unu claim seh mi nah talk bout it, so mi talk bout it all di while, over and over and over and over. This is why mi build mi YouTube channel. And this is why mi build mi YouTube channel. Because when mi see di building deh, when mi see dat put up, mi come see di part weh dem feed dem put up. Mi come see this a put up. I know Gager seh him go build fowl farm. And mi tell such, but mi tell Brenton dat. Seh fowl farm a come yah. Brenton seh dat cyaan happen. Brenton, yuh cyaan, none a unu cyaan stop Gager. None a unu cyaan stop Gager. So Brenton and Farm Work United, unu need fi pack up unu grip and come off a Gager land, yuh hear mi? Come off a Gager land. But one thing mi a seh, Mister Gager, yuh nuh see it. Since yuh a raise fowl deh, mi a beg yuh please, yuh have fi help out di youth dem wid dem cattle. Yes. 'Cause Falmouth people dem and Western Jamaica nah play sports again. Dem nah play sports again, bredda. So, yeah, a so di ting seh. A 1 minute left. 'Cause one half an hour. Mi nah go more than half an hour. One thing mi a seh, Friends of Falmouth, unu need fi go weh. All a unu people in America, a talk bout mi too political. All a unu Conquerors people, and all a unu Village people, Stutz people, Edson people, all a unu people who used to run up and down pon di Saint inna Michael Manley time, when pay sports used to keep yah, yuh nuh see it. Mi want unu know seh Falmouth, Elexton, Waitland, Youth Centre a go have fowl farm pon it. Serious ting. Fowl farm a come yah. And none a unu cyaan stop government badness, Gager. Only ting mi a tell Mister Gager, see if yuh can give di youth dem a space so dem can raise dem cattle. 'Cause good youth dem. Good, good, good youth dem. Mi nah seh nothing more, 'cause bwoy, mi nah seh nothing more. We stick to di point, and thank God mi mek it to half an hour. One love, one love, one love. And big up yuhself, Suku. Big up yuhself, Suku. Big up yuhself, big up Bob Marley. And all mi article friends dem. Yuh a support di voice of Bed Miller. Mi nuh know if mi can mek it back to mi yard, bredda, 'cause mi weak out yah now still. So it go. So it go. Yes, I. Yes, I. Yes, I.